Azul, uɣaleɣ-d, uɣaleɣ-d. Di tikkelt nniḍen ar ɣur-wen bac ad d-nawi sin isallen au moins akkagi s lɛejlan, ad ten-id-nawi, ilaq ad d-nawi kul ma yili kra, nenna-yawen ad t-id-nawi. Ad t-id-nawi, axaṭer d ajdid, d amaynut i d-yeffɣen. Tamezwarut, d amyurar-nni i d-tewwi la JSK ass n di yennayer iɛeddan, janvier, donc i d-tewwi Glody Kilonga Longa, akka teẓram. Finalement, d areṭṭal i t-id-terḍel sɣur terbaɛt imi qqaren CS Chebba n Tunes. Donc, ad irfed lqecc-is, ad iruḥ, xas yurar akka ciṭuḥ, mais ur yurar ara grand chose, donc il n'a pas donné satisfaction apparemment, donc dayen ad yuɣal ɣer tmurt n Tunes, anda i t-id-terḍel terbaɛt n CS Chebba i la JSK. Donc, yeffeɣ-d s wudem unṣib belli dayen Glody Kilonga Longa iɛedda di la JSK, yexdem ayen yezmer, u il n'a pas satisfait apparemment, ladɣa asleɣmay n Denis Lavaye, xas yeɛni qqaren, yella wawal i qqaren belli yessen-it netta, d ayifi, irecommandi-t bac ad t-id-awin. Finalement, il n'a pas donné satisfaction i la JSK. Tis snat, tif ara d-nawi, ad d-nawi mahat, c'est le domaine la communication. La communication, teẓram, tesɛa azal meqqren, tesɛa azal, aḥric ameqqran n la communication, aḥric ameqqran n leqdic n tkebbaniyin anda bɣunt ilint, d la communication, d ayfi ilaq ad s-ttaken azal s waṭas. Ihi, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ, ikonfirmi, yusa-d yiwen uneɣmas ajdid ɣer la JSK, wakin qqaren-as Lexḍari, Karim Lexḍari. Yettwassen dakini di leqdicat i d-yettilin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Wezzu, yettanimi de grands événements dinna, ihedder taqbaylit s lemɣawla, ihedder taɛrabt s lemɣawla, ihedder diɣen taṛumit s lemɣawla. Di les événements i yettanimi. Nwala-t la première vidéo i d-yettwaxedmen yid-s, telha, d lɛali, d leqdic akken ilaq ad yili. Imi mačči d asteqsi kan, tella-d une introduction, umbeɛd yesteqsa-d Denis Lavaye, yesteqsa-d imyuraren nniḍen, umbeɛd ixdem-d une chute. Vraiment, c'est un bon travail. Ma akkagi ara yexdem daymen, d acu ad yeṣɛeb, xaṭer yettaṭṭaf lweqt aṭas, le montage, et cetera. Mais ma yexdem akkagi, il y a rien à dire. Voilà, donc, ad tili la concurrence yid-neɣ, mais d lɛali, nekkni, on n'est pas en concurrence, lḥaqiqa, la JSK. Mais meḥsub ixeddem, ad d-ibin d lxedma, imahat ad taẓ mliḥ i la communication la JSK, s Mass Lexṭari, voilà, ayagi tura ɛla kulli ḥal, wiyaḍ d wiyiḍ qeddcen diɣenni, les caméramans, les photographes yellan di la JSK, xeddmen diɣenni lxedma lɛali, donc, voilà. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ tura. Ad d-tili deg yiḍ akini yiwet tedwilt anda ara d-nawi akkit ad d-nuɣal ɣef les contrats yettwastenyan, akka ladɣa winna i d-yeffɣen s wudem unṣib, d Mobilis, tehder-d fell-as la page Facebook la JSK, yeqwa lehdur acḥal deg idrimen lkunṭra-yakini, akken teẓram, ayakini ur t-id-qqaren ara di la page Facebook n la JSK, ur d-itteddu ara wayakini, xas d wiyiḍ umbeɛd i d-ittaken ayakini umbeɛd. De toute façon, ad d-yeffeɣ, ad d-yeffeɣ, ferfer, d uleqrar ad d-iferfer. C'est pas ça l'essentiel. L'essentiel tura, d amek ara tqabel la JSK leqdic-ines i d-itteddun, deg Coton Sport, tella une pression psychologique d tameqqrant ɣef la JSK, les changements, l'horaire, les changements, tentative de changement diɣen anda ara uraren, watin yezmer ad iqelleq, ama d imḍebbren, ama d imyuraren. Neḍmeɛ belli tefra temsalt tura, nesla belli azekka ad ruḥen ɣer, ad awin un vol spécial, ad awḍen ar dihna, ad heggin iman-nsen deg unnar-nni ameqqran, ttuɣ isem-is, ur cfiɣ ara fell-as yisem-is. Beɛd ad nuɣal deg yiḍ-akini, ad d-nawi s ttfaṣil, ad d-nawi f lkunṭra-yagi i wen-nniɣ n Mobilis, anda d-iban même uɣlif ilemẓiyen d waddal, neɣ le ministre de la Jeunesse et des Sports, netta ar tama n Nassim Ben Abderrahmane, DG de la JSK. Dakini, di lwilaya n Tizi Uzzu, tella-d diɣenni yiwet tegnit i texdem la wilaya bac ad tencourager imyuraren n la JSK akken ad d-awin un bon résultat dihina, di Yaoundé. Llan wid iheddren ɣef yidrimen, ma yella kecm-d kra, ma yefka-d kra lwali, ur neẓri ara ma yella kra. Lmuhim, les caisses n la JSK, awi-d kan ad ččarent bac ad kksen iɣeblan. Xas yeɛni iɣeblan diɣenni, akken qqaren, akken iɣenna winnat, ur ẓriɣ ama d Meɛtub neɣ d Ayt Mangellat, waqila d Meɛtub i iɣennan, yenna-yas, d Meɛtub, yenna-yas, tenna-yas tameṭṭut, tenna-yas, asmi i ṛwiɣ iqwan iɣeblan, voilà. Axaṭer ticki qwan yidrimen, dinna i seɛɛun yimdanen iɣeblan, axaṭer aṭas n wid i iṭṭamaɛen deg-sen, aṭas n wid yettraǧun diɣen i lḥeqq-nsen. Voilà, wa yeṭṭamaɛ, wa d lḥeqq-is. Donc, ttilin iɣeblan ɣef yidrimen. Awi-d kan ad nernun. Ass-agi, ayen diɣen i d-yerran lwelha, d akken l'amicale-nni internationale des supporters de la JSK ssufɣen-d yiwet tewriqt anda d-nnan belli xellṣen le séjour akkenni ara texdem la JSK dihina, di Yaoundé, di Lkamerun. Donc, voilà, la JSK quand même, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n wid i yessafsayen fell-as timsal. Llan diɣ wid yettxelliṣen les mises au vert, akken qqaren dakini, di isensiyen dakini. Donc, tella-d ṛṛeḥma ɣef la JSK, neḍmeɛ ad tkemmel, neḍmeɛ diɣenni ad d-tili tifrat gar wid akk yettxaṣamen di la JSK, bac ad tuɣal c'est une équipe de référence di tmurt-nneɣ. Mačči kan wa yerbeḥ wa neɣ wa yeɣleb wa, ilaq ifassen ad ddaklen, afus deg ufus, kullec ad yifsus. D wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad d-uɣaleɣ di tedwilt deg yiḍ-akini ɣef 9 d asawen, ad nseyyi ad d-nawi akkit le résumé n wayen akk i d-yeḍran, avec plus de précision, avec des images, ad tent-id-nawi. Voilà, d wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, Glody, bye bye, bonne chance. Karim Lexḍari diɣen yekcem-d à la com la JSK, ad s-nini bonne chance nutni. Ma d ayen nniḍen, voilà, nniɣ-awen-id l'essentiel. C'est vrai, nniɣ-d zgelli belli ad nessenqes leqdic ɣef wayen yeɛnan la JSK. Ad tt-nessenqes, pourquoi ? Parce que llan kra ṭṭfen-aɣ d ixṣimen, tsinyalin la chaîne, ttuxamen, wid ilaqen ad aɣ-ɛiwnen s wawal lɛali, ula d signal, ula d like ur t-xeddmen ara. Donc on est déçus, wid iwulf ssawalen-d ur d-ssawalen ara, ur neẓri acuɣef. Donc kul yiwen ad yetbeɛ abrid-is. D acu, leqdic n l'information daymen ad tili la chaîne. C'est-à-dire, c'est le micro ouvert-nni i xeddmeɣ. Winna ssiwel-d, ad d-ssiwleɣ neɣ ayennat. Winna asiwel-nni en direct, winna icba-d Rebbi ad yeḥbes, ḥaca wid yebɣan ad d-ikin, ilaq ad ssiwlen à l'avance, neɣ ad ceyyɛen un message par Viber, ad d-inin belli bɣan ad d-kkin, d nekk ara sen-yessiwlen. Voilà, yettisɛa d asawen, d nekk ara sen-yessiwlen. Donc, il vaut mieux akkagi, neɣ ad d-ssiwlen pendant la journée, ad ten-enregistrer, u ad ten-id-sɛeddiɣ pendant l'émission. Donc, akka ara yuɣal leqdic-nneɣ, voilà, neḍmeɛ ula d kunwi ad tfehmem timsal yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu i d-tettwalim akka dakini, rjit. Voilà. Voilà, tamdint n Tizi Wezzu, d timeɣriwin. Llant tmeɣriwin, bien sûr, ussan akini. Attan d tameɣra, wwin tislit, wwin tislit, voilà. Neɣ d ayen nniḍen, wallah ma ẓriɣ. Dɣa, à propos n tmeɣriwin, ad wen-id-iniɣ, ad ken-id-xebbreɣ kan belli tella tmeɣra n Lḥebb Lemluk, i s-qqaren Lḥebb Lemluk, Lḥebb les rois, les rois igelliden, Lḥebb igelliden, c'est-à-dire les cerises, tebda ass-akini di Larebɛa n At Yiraten. Azekka diɣenni, ma tebɣam ad terzum d ass wis sin u d aneggaru, tzemrem ad terzum diɣenni, balak ad tawim ssuma dinna terxes par rapport ɣer wayen d-yettawḍen ar dakini, ɣer temdint n Tizi Wezzu akked tamiwin nniḍen. Tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-taɣem sselɛa-yakini, Ḥebb Lemluk ur iḥemmlen ara les cerises, ça coûte cher. Asmi d-tekcem 120, 130 alef i lkilu. Tineggura-agi terxes-d ciṭuḥ, mi diɣen akken ara tenqes lɣella, ad tali diɣen en flèche. Donc, il faut profiter win yebɣan ad yečč uqbel ad d-yekcem lexrif, lexrif yetteddu-d, ur yettɛeṭṭil ara. Voilà, tibexsisin. Donc, diɣenni, di Larebɛa n At Yiraten, azekka ad ilin les vétérans n la JSK. D ayen ay yi-yawin d'ailleurs nekkini, am les cerises, je préfère ad d-aɣeɣ dakini akken bɣun swant, acuɣef, axaṭer si ar d awḍeɣ ɣer Larebɛa n At Yiraten, am win ixellṣen l'essence, azal n lkilu les cerises. Donc, ad d-aɣeɣ kan les cerises dakini. Xas yeɛni une fête, c'est une fête. Mais ad nruḥ ɛla ǧal les vétérans n la JSK. Ad nwali anwa ara d-iḥeḍren, ad ten-id-nṣewwer, ma ǧǧan-aɣ ad nṣewwer, mebla lḥerṣ nekkni i nxeddem. Ma ǧǧan-aɣ, ma sehlen-aɣ tilufa, ma ur ɛeqqden ara tilufa, ad wen-id-nawi ttṣawer n les vétérans, balak ad d-nesteqsi kra deg-sen. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ tura. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer n Tizi Wezzu comme toujours. Takini qqareɣ-as tasqammact-inu. I taddart-iw, tella yiwen leɛli akkenni sufella n tudrin, sufella n taddart-nneɣ. Tella yiwen umkan nettɣima-d dinna, nettdumini-d akkit ayenna, qqaren-as tasqammact. Iban tasqammact tura, sɛiɣ tasqammact dakini, ikerrem-iyi-d Rebbi s tesqammact akkenni n balcon-inu, il domine la ville de Tizi Ouzou. Akka t-id-tettwalim, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.